Buenos días, que estamos otro día más con Capitán Resistencia. Un nuevo episodio y pues aquí estamos con mi amigo Johnny. ¡Johnny, saluda! Pues ahora mismo pues vamos a coger unos aviones. Johnny, muéstralos. A ver, vamos a acercarlo más. Tiene un capitán un avión muy rápido y funciona con el viento tirando. Muy bien, Johnny. Ahí tenemos los dos y a ver, esto es para lanzarlo, ¿vale? Si alguien... Espera, Johnny. Alejarme. ¡Ya, tío! Madre mía, espera, Johnny, te lo cojo. Ahí está. Espera, Johnny, lo cojo. Espera. Se puede marcar. Ahí. Aquí está. Bien. Johnny, ¿me dejas tirarlo a mí una vez? Bueno, tira tú el azul, Johnny. ¿Qué? Tira tú el azul. Vale, venga. Espera. Venga, ya. Graba, Johnny. No sé si ya graba bien. Ya está. Chavales. Que no me ve. Camarada. Ahora. Sí. Ya, para allá. 1, 2. Madre mía, que nos hace una visita aquí al ladito. Madre mía. ¡Vamos esto!